Ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav coj peb mus thov mus na, thov mus daj na, mus daj mus ntxais zis yom. Saib na, peb mus thov seb li cas rau li cas na. Mus daj coob kawg kiag na, mus daj ces nyob npoj ntws ya cag tsi no xwb na, tab sis mas tsis ntshai li na. Mus daj tsis plev neeg li na, yog xub twg nyaum nyaum mas thiaj plev na, yog xub twg tsis nyaum ces tsis plev li na. Saib seb peb yuav thov mus li cas na. Kwv nkaus lub tom cov coob coob mas. Tes tsau tso kiag koj. Cas koj cia tes kub tes xwb. Koj ua kub tes tes na. Hauv koj tuag tas na. Mau tas, ya ua si. Cov twg noj mus xwb no. Tseem los mov thiab. Rau zib tab tseem los mov thiab. Ib co tuaj noj mus xwb no. Rau kaus mom xwb, ntshai mus tas. Hlauv ntev los. Hlauv ntev. Tus no wb ntov ib tsob no thwb no thiab ntag. Seb na, lawv tsis mus kiag lawm, lawv kiag daig nas na. Mus tseem cov coob kawg kiag, zib daj ntau kawg kiag na, zib daj rhuv xwb na. Cov maum ces ncig cuag tsi xwb. Twb tsis vam es twb tso es os. Ub, zib os. Zib qhov zus koj ntag lauj, zib os. Noj mus tsis yooj yim lawm. Noj mus thiaj yooj yim na, ces qhov tsis yooj yim. Tau siv dag siv zog npaum no thiaj tau noj na. Li kiag cov nas mus na. Seb nas loj tas zog na. Ub, zib ces daj rhuv xwb na. Nrog kuv zig no xwb. Zib mus mas thiaj txawj ntxim qab tiag tiag na. Yog leej twg nyob ze peb tuaj nrog peb noj na. Cov mus daj no zib ces ntau tiag tiag na nyaj no. Tsis tshua muaj me nyuam lawm tab sis mas zib ces ntau tiag tiag na nyaj no. Zib nas daj rhuv xwb, ntxim qab tiag tiag. Zib ces daj rhuv no xwb na zib. Kuv twb ciaj los cia nws ciaj nws na. Cia lwm npaj peb noj dua. Tsis lauj, cia qhov kuv tsis lauj. Haib koj na. Zib mus daj rhuv no xwb na. Ci nplas no no. Saib na. Tsis qab tiag tiag. Kua tsis lawm. Kua li kua. Twb tsis muaj mov. Tais nqa os. Tsuas noj no xwb na, peb mus tsev na. Seb puas tsis zib. Haus tiag tiag zib. Tias noj zoo lawm cas lam muaj tej tug Hawm, peb nyob. Tiag tiag na. Tej tias noj zoo zoo cas ib chim noj laib mus no ne. Mus noj tes. Rho ple, rho ple, rho ple koj niam. Tsis tau laib ple na. Ub, tsis muaj rau tes rho tsis tau ple, twb twg rau tes ntev los rho tus ple na. Luv dhau thiab. Noj mus ces no na, noj zoo saib na. Laib kiag dab niag ple os. Koj twb tsis xyuas koj ces muab zom rau hauv. Sab saum no tsis muaj ces sab hauv muaj na. Cov mov no cov no qab tiag na. Tos ple kuv tes tus mus nyob sab hauv thiab. Qhov no ntau ib khiav mus nram dej lawm. Tos cov mus tes taw daj rhuv no kwv mov heev. Noj mus lawm. Qab tiag tiag li. Koj twb tsis saib. Nyob qab ntxeev maj yog. Ub, tsis nqa txiv pob tsuas lub tshuaj phom. Ntau tiag tiag thooj no. Zib nkaus xwb yom. Me nyuam tsawg. Cov no ces cov peb tes no. Cov peb luag tej pheej tuaj lwm lwm peb na. Kwv peb tej nyuag zis tej nyuag ub nyuag no mus yav nqa los noj dua thiab. Ntxais. Cov me mov pom qab.